mengenai dengan aktiviti betiap ini. Dia memang satu tradisi budaya Bisaya di mana ianya selalu diadakan pada waktu keramaian yang gilang gemilang seperti bebulang ataupun Bisaya kata nakot bebulang. Pastinya kita sedia maklum bahawa masyarakat Bisaya melalui Persatuan Bisaya Sarawak mengadakan pesta bebulang setiap tahun sejak ianya dilancarkan pada hampir 10 tahun yang lepas, 16 years ago, 16 tahun yang lepas. Pesta bebulang satu pesta yang betul-betul signifikan pada masyarakat Bisaya. Kalau dahulu kalanya tidak semua orang mampu untuk mengadakan pesta bebulang atau majlis bebulang. Yang diadakan untuk menandakan satu majlis kesyukuran dan makan selamat, di mana orang-orang yang terpilih dan berkemampuan saja mengadakan pesta bebulang ini, di mana dalam pesta bebulang diadakan sesi-sesi makan, minum dan memainkan adat, budaya, tradisi sepanjang hari dan sepanjang malam. Jadi dalam sesi minum biasanya mereka akan minum dipanggil air pengasih yang seperti borak yang dimasak di dalam tajau. Jadi biasanya pada ketika itulah orang yang minum pengasih dan juga rakan-rakannya akan menyanyikan atau mengalunkan batiap ini tadi dengan perkataan-perkataan yang bersemangat, ada kalanya provokasi, dan perkataan yang mereka guna kebanyakannya adalah perkataan-perkataan klasik yang bagi orang muda mungkin tidak begitu paham, tetapi kalau orang-orang tua yang mendengarkannya boleh naik bulu roma. Ini yang perkara yang begitu signifikan dalam mengalunkan batiap ini. Jadi dalam proses itu, bila ada perkataan-perkataan provokasi, di mana sindiran, di mana mereka akan mengatakan status orang-orang yang mereka nyanyikan itu tadi. Jadi sampailah kepada cabar-mencabar. Jadi bila ada cabar-mencabar itu bukanlah cabar-mencabar untuk berkelahi, tapi mereka cabar-mencabar itu dalam kedudukan mereka. Kalau kamu betul seperti itu, dia cakap, boleh kita naik lagi, buat lagi satu majelis bebulang. Itulah ada lagi bebulang seterusnya. Kalau tidak tahun depan, mungkin tahun berikutnya dan sebagainya. Inilah situasi yang sebenar di mana batiap ini berlaku dan diadakan semasa meminum air pengasih itu tadi. Kalau tidak ada minum, jarang orang mengadakannya, melakukannya. Sebab itu seperti yang diperjelaskan oleh Saudara Gumbang sebentar tadi, jarang sekali kita mendengar, terutama di kalangan generasi baru, mereka mendengar batiap ini. Sebab sekarang ini terutama sekali kebanyakan masyarakat kita sudah pun menganut agama dan sebagainya. Jadi praktis untuk meminum air pengasih ini tidak ada lagi, kecuali dianya diadakan secara simbolik saja. Tiap-tiap bulu lain kajun yakin, kalau jatinya bohong bawang ahus jatinya diohong. Batiap ini adalah satu daripada tradisi nyanyian tradisional yang telah pun diamalkan oleh masyarakat Bisaya pada dahulu kala, dan
persembahan batiap ini selalunya dipersembahkan di dalam majelis-majelis keramaian. Tetapi keramaian itu keramaian dalam majelis yang membawa kepada hiburan lah, bukan kepada kes-kes kematian dan sebagainya, itu lain. Jadi ini sebenarnya selalunya kita akan berkumpul di dalam majelis tersebut. Di dalam kita berkumpul itu kita sering sekali bercerita sambil minum-minum, dan selepas itu kita pun bercerita. Puas-puas kita bercerita adalah di kalangan rakan-rakan kita untuk mengalunkan sesuatu nyanyian, dan alunan nyanyian itulah sebenarnya yang menjadi intipati kepada batiap ini. Oleh sebab alunan nyanyian itu agak berbeza daripada alunan nyanyian tradisi yang lain. Masyarakat Bisaya ini banyak nyanyian tradisi dia. Kita ada basiram, kita ada banding dan sebagainya. Batiap ini salah satu daripadanya. Dan yang termasuk di dalam batiap ini sebenarnya adalah seni kata yang begitu cantik, yang begitu murni, dan yang begitu klasik. Dan dia telah pun diujarkan oleh si penyanyinya dengan cara yang penuh tertib, dengan mempunyai alunan-alunan yang tertentu, ya. Jadi oleh sebab itu dia telah pun menjadikan satu elemen seni. Jadi apabila dia menjadikan satu elemen seni, dan pada masa ini kita telah pun berhadapan dengan aspek-aspek permodernan dan sebagainya. Jadi kesenian ini, alunan ini, seni kata yang klasik ini, seni kata yang cantik-cantik ini, yang perlu mempunyai elemen-elemen budaya dan tradisi semakin hilang. Kita berharap sangat, dan dari segi kita punya harapan, kita akan meningkat lagi daripada masa ke masa. Dengan syarat kita mesti bersatu padu, kita mesti mendapat bantuan daripada agensi-agensi lain, dan kita mesti juga membuka minda, membuka fikiran kita terhadap masyarakat-masyarakat lain, dan kita akan ambil contoh-contoh daripada mereka itu untuk kita meningkatkan kita punya kita punya aktiviti. Jadi secara umumnya saya selaku Setiausaha Persatuan Kebudayaan dan Kesenian Masyarakat Bisaya Sarawak, dan sekaligus sebagai Setiausaha Agung Persatuan Bisaya Sarawak, ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada mereka yang terlibat, terutama sekali kepada Saudara Edward yang jadi penasihat kita dan juga menjadi starter kepada aktiviti ini, dan kepada Majlis Adat Istiadat, kepada Pustaka Miri, dan begitu juga kepada ketua-ketua masyarakat Bisaya dan ketua masyarakat Orang Hulu yang telah pun membantu kita. Mudah-mudahan pada masa akan datang kita akan berjumpa lagi, dan kita punya aktiviti akan meningkat lagi. Selamat pagi, dan terima kasih atas kesempatan ini dan peluang ini untuk mencerita serba sedikit berkenaan dengan batiap. Jadi saya Ketua Kampung Lalam Anak Sambat, berasal daripada Kampung Pangkalan Madang Limbang, ya, berasal kaum Bisaya. Jadi bercerita berkenaan dengan batiap ini, seperti mana yang saya dapat ketahui sedikitlah tentang batiap ini, sejak daripada umur saya masih kecil-kecil dulu lah, masih dalam persekolahan. Jadi waktu itu kita pergi ke tempat dalam keramaian seperti itu, dan kita akan melihat orang-orang tua kita memain lagu batiap ni, batiap. Dan batiap ini banyak jenis yang akan disampaikan oleh pemain lagu ni. Ada yang kata-kata sindir, ada yang kata-kata nasihat, ada yang kata-kata menggalakkan, dan kata-kata yang menghiburkan, banyak. Jadi dalam batiap ini
yang saya lihat sejak dulu, dia bermain berkumpulan 2-3 ataupun lebih daripada itu, ya, berkumpulan. Dan juga misal kata kalau adalah function ataupun keramaian, ya, ada keramaian, mereka membuat satu pengasih, kata kami, itu daripada apa nama, beras itu digoreng, sudah itu dicampur dengan bahan-bahan yang boleh mendatangkan mabuk. Itu pengasih, ya, disimpan di dalam tajau, dan sama dalam 2-3 bulan disimpan, dan sampai tibanya perayaan itu ataupun majlis yang tertentu, maka mereka angkat pengasih itu untuk sama-sama menikmati dan meminumkannya. Itu. Jadi waktu itulah mereka seling memainkan musik itu, seperti yang digunakan pakai alat dumbak lah, alat dumbak untuk mengiringi lagu itu. Jadi saya rasa tiadalah begitu apa nama, seperti orang-orang tua dulu. Adalah yang menceritakan berkenaan hal tiap ini. Cuma kita tidak dibenarkan bermain waktu kesusahan. Contohnya waktu berlakunya kematian di sebuah kampung itulah, tidak dibenarkan untuk memainkan. Hanya lagu betiap ini hanya digunakan untuk bersuka-suka ataupun kenduri sebagainya lah. Dan juga selepas mereka bergotong royong waktu itu menugal ataupun bertanam padi dan dibawa ke rumah tempat orang yang tuan punya ladang tadi, dia bawa ke rumah selepas habis menugal, dan petang itu mereka juga meminumkan pengasih itu bersama-sama. Pengalaman saya pun, saya pernah sejak daripada umur saya belasan tahun dulu, saya pernah ikut selepas menanam padi. Jadi lagu betiap ni pada hari ini saya akan sampaikan itu tema dia untuk mengingatkan supaya lagu betiap ini dipelihara, kata kami orang Bisaya, di Bantun, tidak pelihara, dipantun, dan dipelihara dari masa ke semasa sampai ke anak cucu nanti, dan perlu juga digalakkanlah untuk apa nama, mengajar ataupun memberi tunjuk ajar dan dilatih untuk lagu betiap ni. Jadi harapan saya kepada generasi baru di dalam program ini, saya rasa saya setuju sangat, dan harap-harap program ini akan diteruskan dari masa ke semasa, supaya lagu betiap ini akan diwarisi oleh kaum muda, anak-anak generasi yang akan datang lah. Jadi supaya pemain asal ini tidak akan tenggelam dan tidak akan pupus begitu sajalah. Jadi itu saja pendapat saya, dan sekali lagi terima kasih di atas kesempatan ini untuk berkongsi berkenaan dengan lagu betiap ini, dan serba sedikit yang saya tahu. Terima kasih. Saya Lengki Anayatak, berasal daripada Kampung Limpasung, Limbang, berbangsa Bisaya. Saya sekarang ini berusia 54 tahun. Saya di sini di kesempatan ini ingin
menyampaikan yaitu mengenai dengan tiap. Tiap ni adalah salah satu daripada muzik kaum Bisaya yang mana ianya didendangkan oleh orang-orang tua pada zaman dahulu apabila ada cara ataupun acara suka-suka. Salah satu contoh dia adalah pesta berbulang. Kita akan mengadakan lagu tiap dan juga sambil itu kita akan minum air pengasih, kami bilang. Itu dalam bahasa Bisayanya pengasih lah. Boleh dikategorikan umpamakan minuman tuak lah, macam tu. Jadi pengalaman saya tiap ni ianya adalah didendangkan secara spontan, seni kata dia, dan juga didendangkan kalau zaman dahulunya disampaikan oleh orang lelaki. Tetapi keadaan masa ini kita dah tahu bahawa ianya banyak berubah, maka masa ini kita tak kira sama dia lelaki kah yang nak sampaikan ataupun yang nak dendangkan ataupun lelaki perempuan, ianya tak ada masalah. Yang penting ianya disampaikan dengan cara yang betul dan juga orang yang ada di masa itu akan faham maksud dan juga cara penyampaian dia. Itu adalah mengenai tiap. Dan juga tiap ni di samping itu dia juga akan didendangkan apabila ada acara-acara suka-suka. Salah satu contohnya ada orang datang ke kawasan ataupun ke kampung kita, maka secara tidak langsung kalau kita minum ataupun itu air pengasih, maka kita akan diminta ataupun seseorang akan menyampaikan dendangan lagu tiap dengan kata-kata ataupun ada dia memuji ataupun menyindir kita. Salah satu contoh dia, kita bertiap hari ini karena saya rasa gembira dan juga suka-suka kerana kita dapat berkumpul walaupun kita contoh dia lah sanak saudara tetapi dah lama tak berjumpa, maka hari ini kita berjumpa kembali, maka itulah akan didendangkan oleh lagu tiap. Dan juga dahulunya yang banyakkan dia adalah orang yang dah berumur yang pandai menyampaikan ataupun mendendangkan lagu tiap ini. Dan juga di samping itu juga sudah apabila orang-orang yang dah berumur itu tidak ada, maka pada boleh dikatakan 10 tahun yang lampau sampai hari ini ianya diketengahkan kembali oleh kerana lagu tiap ni amat jarang dinyampaikan ataupun yang berkebolehan untuk mendendangkan lagu tiap. Kalau kita sebut pun pada masa ini generasi yang ada sekarang ini ada setengah mereka yang tidak faham dan juga tidak tahu ataupun tidak mengerti apa itu artinya tiap. Jadi tiap seperti yang saya katakan pada mula tadi, itulah makna tiap. Dan juga pada hari ini juga ataupun bermula pada tahun lepas ianya telah pun dibuat bengkel ataupun diadakan bengkel untuk memperketengahkan lagi ataupun untuk memperkenalkan lagi irama tiap ataupun lagu tiap untuk golongan-golongan yang muda yang tidak pernah ataupun tidak tahu apa artinya tiap. Maka sehinggalah pada hari ini kita telah pun berkesempatan untuk memberi ataupun menyampaikan lagu tiap tu kepada generasi-generasi yang muda ataupun yang baru. Dan di samping ini juga saya merasa banggalah pada diri saya sendiri kerana saya tidak terkecuali untuk mendendangkan lagu tiap ini. Dan juga apa yang saya hendak ataupun yang saya harapkan, lagu tiap ini tidak akan pupus daripada semasa sehinggalah tahun-tahun yang akan datang, oleh kerana lagu tiap ini adalah lagu tradisional Bisaya yang di mana ianya diamalkan ataupun disampaikan oleh orang-orang Bisaya bermula pada zaman dahulu kala lagi yang saya tahulah. Tapi pada hari ini saya merasa bersyukur dan gembira lah oleh kerana banyak bakat-bakat baru yang ingin menceburi ataupun ingin mencoba dan juga berani menyampaikan dan dengan lagu tiap. Dan harapan saya juga di kesempatan ini apabila kita dah tahu apa arti tiap tu, maka apabila ia didendangkan suatu masa nanti, maka mungkin orang akan tahu apa itu irama tiap dan juga siapa yang menyampaikan pada ia disampaikan oleh kaum ataupun orang apa yang punya lagu tiap ni. Itu pengalaman saya lah. Dan juga tiap ni dia tidak akan diadakan setiap kali kita berjumpa ataupun kita minum-minum ianya akan disampaikan lagu tiap, tidak. Dia ada melihat keadaan, suasana dan juga tempat.
Kalau dahulunya, sebab itulah saya katakan tadi, ianya agak susah dan juga agak jarang kita mendengar orang-orang yang menyampaikan dengan lagu tiap, oleh kerana tidak semua generasi ataupun orang-orang tua yang pandai mendendangkan lagu tiap. Ianya adalah terpilih. Mungkin kebanyakan dia, kalau orang seni memang dia tahulah. Kalau pada itu, walaupun dia berumur memang tak ada, apalagi pada masa ini, ianya boleh dikatakan akan pupus. Tapi bersyukurlah oleh kerana ada lagi Persatuan Kebudayaan dan juga Kesenian Masyarakat Bisaya Sarawak ingin bekerjasama dan juga membuat bengkel untuk kita sesama lagi mengekankan lagi tiap ini. Itulah mengenai dengan lagu tiap. Itu yang kita tahu mengenai dengan tiap lah. Jadi saya rasa itu saja yang saya dapat sampaikanlah mengenai dengan dendangan ataupun irama tiap. Saya Ketua Kampung Lukung Anak Simpuk daripada Kampung Bidang. Tidak saya lupa juga terima kasih kepada bagi pihak penganjur mengenai pasal aktiviti BTIAP ni dalam 2 hari ini. Terima kasih banyak. Jadi mengenai pasal BTIAP ini yang sebenarnya untuk suka-suka, bukan suka-duka, suka-suka untuk keramaian. Lagi BTIAP ini pun motif dia sebenar bukan apa, untuk pertama untuk bermain, kedua untuk nasihat ataupun menyindir, ataupun nasihat. Jadi BTIAP ini bukan maksud dia untuk di rumah saja. Jadi orang tua-tua dulu kalau dia hati dia sehat, walafiat, tidak apa-apa, dia bawa kerbau pun, kalau dia menunggang di atas kerbau sana, duduk di belakang kerbau, dia pun BTIAP juga. Jalan-jalan ke hutan lah maksud dia. Inilah BTIAP ni boleh dinamakan BTIAP ni untuk permainan, bersuka hati. Cuma BTIAP ini kalau mengikut adat budaya kami, dalam bagi pihak orang meninggal, orang mati, tidak boleh bermain lah, tidak boleh berlagu lah barang ini. Kalau kita berlagu BTIAP ini, kalau orang dengar kita kena hukum, kena kutang. Inilah budaya kami kaum Bisaya. Lagi BTIAP ini isu-isu dia sebenar masa berbulang. Masa berbulang orang ramai. Jadi kalau sudah orang ramai, walaupun orang datang naik ke rumah, kalau belum minum pengasih, belum keluar tu. Belum keluar, tidak ada tu. Kalau sudah lepas makan nasi, orang kasih itu minuman yang jadi mabuk tu lah. Baru datang BTIAP. BTIAP lah dengan satu orang saja BTIAP tu, tapi orang ada minum di pengasih, mengisap di pengasih, di tajau, mengisap. Dia masa itulah dia menyindir, nasihat. Tujuan BTIAP ini tadi. Jadi aku rasa BTIAP ini memang jadi budaya kami lah dari datuk nenek kami dulu. Memang jadi budaya sampai sekarang. Tapi walaupun sampai sekarang ini budaya, kalau tidak dicungkil, kalau tidak dibingkil macam hari ini, mungkin dia tidak ada. Inilah tujuan kami buat diorang ini menganjur buat bingkil BTIAP. Jadi orang masa ini budak-budak sekarang tidak mau sudah BTIAP ini. Memang diorang tidak pandai. Itu barang kono diorang bilang. Itu sekarang tidak ada. Diorang mau sekarang apalagi berangdut lah, berkeruki lah. Sekarang sebab dipengaruhi oleh
generasi yang lain-lain. Jadi saya nasihat saya sini mengambil kesempatan generasi yang akan datang, lebih-lebih lagi kaum Bisaya, tolonglah mengambil perhatian hal-hal ini. Bukan setakat kami yang tua. Kami yang tua ini bila-bila saja, tidak tahu jalan. Jadi untuk kamu generasi yang akan datang, wujudkanlah kebudayaan kaum Bisaya, yaitu bertiap. Jadi saya ingat itu saja. Sekian, terima kasih. Lagu apa yang akan dinyanyikan Pak Sim? Lagu itu kalau dikira kami sebut tidak ada pakai lagu, bertiap saja. Bertiap. Apa yang akan disampaikan kumpulan? Jadi hari ini, ya. Jadi hari ini kalau kira kami bertiap, bertanding bertiap ini harilah untuk bingkil hari ini. Tidak ada, kalau kira dari dulu pun tidak ada lagu orang panggil. Kalau orang tua-tua dulu panggil lah, tiap, itu saja. Jangan tidak ada sebut lagu, tidak ada. Inilah saya pun terpaksa ikut diorang punya itulah. Nanti kalau saya buat tambahan lagu, jadi orang dengar mana ada itu, macam takut saya kena protes nanti. Memang dari dulu bertiap, tiap. Ada peralatan untuk bertiap. Jadi untuk bertiap ini tadi mengenai pasal alatan, itu saya lupa. Terima kasih. Jadi mengenai pasal alatan dia tidak bukan dumbak kami bilang, tapi tambur, cakap orang Melayu lah. Pakai tambur, pakai dumbak. Dia sendiri yang menggual juga. Dia sendiri yang menggual, tidak ada orang lain yang menggual. Dia sendiri yang yang memalu itu dumbak ataupun tambur. Tiap-tiap golo-golo lain, sejak lagi aku napok dumbak tu golo, aku nyusun mapadari. Tak maaf tak ampun kali aku sepatak dua patak kilak ngarawan genau. Golo-golo lain katiap ko sebarang tiap dijai timode jono mo setari. Buai sudah ikau jam nake toyo no kali sabut mo. Buai sudah ikau orang memagun pagun jelama. Golo lain. Onjok tak ikau bekan nang iraya maadau nio. Cukup susah ya ma jate ngasa, jate buai jate diok tagulu. Joko ane sebut agak salan ya mangancak de jate, cukup makan kajon ya mak jate do setari. Menjawab ya mak kembali sebut sadin untuk jate. Joko ya mak pisok-pisok makan buah ubi. Menjawab paro ya mak bakira. Ingat-ingat bilenya mak. Golo lain.
atau batak sabi tangku timo kinan kamaman omo setari. Umpak adau batak umpak musim jati sama-sama. Batak miro tabung dumbak batak aku susun buah pantun buah dia. Anang-anang batak pilihnya antut yang tak jetik, induk ya mak ya duk ya aki jetik, supaya batak jetik sama-sama memantun sama-sama melihara batak piaman jati asal usul. Anang-anang batak jati tak sukong tak tulung tak bantu batak jati, sukong kanginan kemaman. Anang-anang batak jati tak tulung tak sukong. Timo kasih batak timo pi sukoi sanak incan suko kenan kemaman. Kakas-kakas batak buat pikiran yo, kali-kali batak yo, tolok-tolok batak nakajun jati, tolok-tolok tiap lubuk tiap bawang batak giyom, berarti giyom makan. Anak-anak batak buat tiap dulu lain. Anak ingat di jati supaya piaman jati akan diteruskan. Dari batak piaman jati pupus, dari batak piaman jati telusuk macam minum saja. Tak bantu batak kapan putih mopi omo setari yang muyur dino batak lubuk rajiki ubuk. Makanan bagi jami tak bantu tak tulung. Payaman jati anjo paro akan lan tata akan anjo paro luson. Anak-anak batak akan diwarisi di mobil anak-anak tua. Oke, masa jeda teman. Terima kasih batak di mobil jati sengai kawan batak kena aku katap tabung dumbak katap pantun tiap jati sengai. Bapakmu si bapak zaman ada wete ko na bong mau. Pumpung jate sangat dawet teremo emo moyon sanak cat banyak anak nakon sama beno adik joko kalamuan yo enak minan banyak yo beno ya pak maman kajun kudete aku kalamuan maka penotari makasih penoti mopi pasatuan jati besayau namio penoani timopi pihak mayes maya pasatuan kabudaya aun karena yo mumpung de jauh ati bang sungai dawete
mumpung di jati tiap gulu lain buai sudah sangat dawit jati pernah ibarat kuku jati sama sari bak kakak jati sama sawat karena jati bapumpung sama segana sepakat sabunding menomaya sapa jati sama tamiru jati sama kayau pagi ya monjati apapun apa ngotio gila jati mulik kampung jati jati sama niru ngajauh karena aku ingat aku sudah tunjung rambuan muyun anak aku penuh pengharapan jami usko penuh ganau aku ande suka bariangan apa boleh buat aku sudah saduk dilikut semua detemo kakalaku ingat pilih inak minan nayak ya pak maman ada bagulu tiap gulu lain Bandung Jogja Aku salin, nakapag
kenal teh sudah. Hidup aku naik ngadak ayam asal ini gapau ngadak lain pongan kodem yundang anak kita saja budaya aku kacun nama gereja. Baik selap ngaku kiran baik anak kalau mana semean sanak kencan kacun don baik naik kau namongan asal hak kemut di kau dano semalan aku sekacun hidup Mayang kopet kenal aku sangat dawet Bisa muka anak kican anak nakon Nah yang buai yang batamu Dede pada kaya pun mekot mayang